bulan dero pas-pasan na magta di bata asa dibuat mana tano liat mabay pinga paso naing mahami mga liat kasuhuton na rakno presani buru nami tuhat tamatong na may masu-masu benda mo kutong liati so mo kamu Gajang ni umur sa dilihat dia sida sekarang ni pinopak matitei nine ulu panami ma yana konami ulu bulu gabi ulu bulu poras bai ma gudang na partusi alai Sulaiman Barati baba jadi Sulaiman Barati akas baru
Jadi sama ni mak malas berohan nami buru muna geleng muna sa luhumna amare pasay pasami do tulang nami na poso. Jadi sonari berpinasa matua muna tulang nami molate. Itu mau hatan, baik masih tiup-tiup pada butuh sahatan. Daftar baik lakala hoban salahi, daftar baik kudul marsiaroban, daftar baik tanga marsialan. Selamat datang baru saya muslim. Selamat datang bagi aku berasa di belakang. Ya, Mak. Jadi opelang borum asa tabu ay ulang tahun ulang las ni roha ala ibu tamulo songon si pala sarwata imam musi jauh-jauh gani ala ni kasi tamu majo hami songon ni tuhay ulang tahun mahiteon hami raja ni hula-hulamu markas itu orang dan dia banget jauh kami semua para nak putus itu orang borum mere do ulah-ulah nami ati poha dong na lobi hurang dengan doai farjoro marseteri maka tayo do parwerengan do di bapaheran amat tadi batama na mga bulabul. Open mic, asa tahu dulu dalam tak kamang boru. Amat berkusin kami. Las nirohan namin ng pas partikyanon ng tambasar jabu-jabu di marga turnin bahwa marga situ morang alani marlas nirohan kami jalo meriaya do hotor dinami alani majalo sakrami pardoga saripeo siap bagas soron itu ani marhite la posona ala amanta di bataro menjadi nasa narom di bortibon alani alulu damak jotobata di bata. Asada boso ni roni na tua do markas ni roha amat taraja inata sorry bana na humaliang na humaloho alani raja panuturi raja panukunan alu ma susituan na toro asada boso ni roni na tua di ora di bukulan ni rumah abe na masa ulan yang kana mardoga sahuta na hula-hula boru parpitora dona tua di huta alani alu damang matu poras pati di huta on mau lihat bande musik da boso ni roni na tua asa siatur mula tomba mula di dumar lata mula di zor magar hosa alani mai damang ma godang mula si Raja Itapati, Raja Panuturi Jala, Raja Pangajari. Labur cuma roh na ulo mangajari na siya mar Panginoon to opunta mula jadi. Kami ang manoktor mga dia, agia siya Panginoon di orasi bara doktor di. Ayma godang dia di las di somba wasan kami. Besan dia
sayang padamu, mereka cinta padamu.
Dulu makanya. Sama nih bang baru tak boleh mah. Jadi PT Manggawi itu lang jaloh apa Gabe terus sama. jadi mau lihat di hamura jadi hula-hula nami. Gabe, Raja gabe. situ orang si batu nami do hula-hula dia pengar jadi orang. Do hula ngamnyon. Do rombongan apa lah selalu hula sesuai bulu do nasi lutu. Raja nami didengar di masa bulu. Namar gorui bakil kami jadi dari kami do. Atau raja nami saya macam kemarin di parungan nami. Guru raja nami do bere mu anak kon nami raja nami. Di pagkain mu raja nami. Lihat kamu lagi sorigi situ suara tuh parungan nami do anak kon nami. Atau martinangi matari bata. Asa tu gabe na mana dua raja ini. Tu segera berbinaan. Dora kabasarian. Aku es mondok raja lagi. Aku habis ni bagi si dompet tinggal ke akhir nama. Ada raja do nami sudah tua. Tua hima na nomor hal tu dulu bentuk nomor rupiah. Poras gabe nami raja berbom turin nama caro. Saya so maradi bagi raja nama ngale. Lima raja nami sah di hata. Taruhan tak boleh macam bang baru. Gabe tu lah. Abang par musik nami. Amar las kiroha kami, ngamar iya doktor dinami. Yo bos partik ya non. Asal hui kami doktor nami, nabos sama nenong nena tua-tua. Siantar dulu ke Dio Ibarawa do Panataban. Baik mengondak si Dio las padomu mah tuh hasahata. Hanon. Oke. Hah? Goyang. Ah, goyang. Oh. Goyang. Có là mình bán mà jadi nó là tiwong ada yang mau HP mana mau HP kan bah rohamu asa hari-hari kita dapatan di sini Kulo kon buono tu par bujian na buono tu par kinase na perlu na ruh do na perlu dihita adik dia do mulon ni sima tua akka hula-hula akka do matulu mana akka pamoromo tu par datang mo marang dia pemaringan patu bau mo matto bahwa na tanda na matalo matar hela ho nangan no ba ini do matar mo tu ni nangan na hela na bereku las maroha